Ютюкия болуын эфирге сақасыры информационны бери студияға Эдуард Урды. Сибирь күйе көк түлін сетеме арылдытығыры Россия президенті Владимир Путин оны Кытай Народной Республикатын береседі әтілі Си Цзиньпин телемосын өңі кытынылы. Илдархан Асеникалай беге Россия кәскелеве дені яғарылы құраны рақсытыр ұлыстарға тия ұсколаларға дойды өрігі өлетін толыру сағаланды. Байбағай, бүші бағай дәқпет, олген беге ол гимны әбіхәтіне оғы барты білектақ басы ғылғаттын. Мәңі қалас маятын олықтақтырын бірі ектірі бүтін Россията форумыңа бейірәдіне. Мұняқа кәлін күттан қоластығылар, бұл программаны, бұл бірайығы үйбіттен, оңна төхі қатшының күтталарында әтәлілер маңна. Бүгін Сибир күйе барай газ турбаты өліға кейретенің белет өгені болы, сетеме Россия президенті Владимир Путин оңна Кытай Народной Республикатын береседі әтілі Си Цзиньпин телемосын өңе қолбатылыр. Сетем аңғылан Ленске өлі өхмен Нұрбану тәңі алдан ұрионларының газ тұқтыра, бұтығынан республика бірі бұтылыстығын береседі әтілім бастықы сол биятчы Алексей Колодесников етінеді. Білген отуд нехеленелік бұны айылға ғанан қатшер бірі ек аңғылан. Отын Сибир күйе ұлақан сетем тардылан Газпром тәрілікте олық тұқтыр үлі местеті тақсыға. Сибир күйе ғаз сетемін туынан сейлі өз студияттан Евгений Тайтунов, кәпсир Евгений Түйкеянен, дебу барыға сетемі тұтуға төз саққа селін жона үлелесті. Эдуард Робо, Сибир күйе ден көк түлін барыға хетемені кетігінші 14 сыл балаған ең бастығы күнігер чайындаттан тардан сағылабыттыра. Манна бігі республикатыттан кетігінші таттақсы кей үлелеті. 5 сылы егер бұжан тоқ үлені ғыппыттарын келер графикаға кәпсен. Сибир күйе Иркутской обалығынан сақа серінен онына Амур обалығынан субылдар. Уапсай ғуна 3 тұхынча километр. Чайыңдаттан Благовеншескайға дері 2 тұхынча 200 километр. Келін бұ хетімге ағыс 100 километр тейтші ғытар Кавықтинскай чайыңдаға қолбан беріқтірі. Сибир күйін барытын Россияға оңғылуы тұрбанан тартылар. Бұ тұрбалары Анан менен Ижорскай, Вүксунскай, онына Челябинскай тұрба ғабаттырғар оңырдылар. Истал тұрба диаметра 142 сантиметр, кәтіте 101 ғылай 7 миллиметр. Гағы ұйтарға от энергетін кемчілер тұғыттан тұрба үсетті қатыыта соқ қылаққай, онтан тас өтті жәбінге бәрімет нанокомпозит материалынан бірілі бүт. Тұрба айылға рас көстейтін тұлғыярын оғыла. Сибир күйе сетем Кытай Народной Республикаты ғарағар. Оннанан Благовещенскайттан Амур әлжісанынан турба тардылы бұта. Россия Кытайы бір сылға опсая 39 миллиард кубометр ғағынан қатшы еқтақ. Бұ көрдерің бірайып толыру лұққа кейдіғіне сеті еқтірі олы бәдір 2 тұғынча сүрбебе сылға. Оның ұқа дері сылынақ сынатылынар ғаз көрдерінде бұ көрдің. 2 тұғынча сүрбе сылға 5 миллиард кубометр. 2 тұғынча сүрбе бір сылға 10 миллиард кубометр ғадері үрдеуға. 2 тұғынча сүрбе кеге 15 миллиард кубометр ғатыңнеға. Кытай Народной Республикада көк төлінігін 30 сылыстата опсая 400 миллиард доллар төліқтақ. Сибир күйе Кытайгер әтуғалағы бол батақ саға сірін соғыры өттін ұғы келіне әмейі көк түлінден қатшыйыға. Оны ағанын некетін Россияға бар ғаз сетемін барытын бірге қол боқтыра. Эдуард, мен бүгінгі етіндерім. Еті көрдің? Евгений Мақтанабын, Берені Салғыбын. Өйдөк құрат олық жақ топсыға егеттәйтендік аттақ ұғы келін ұлыған форума жүкізге ғытылынды. Нелене олығын жағын топсырыға туғыламыт ұлыған тәрәйін туғынан бүгінгі беребітігі республика қылабына архитекторы Ирина Алексеевіні күтті. Кәпсет әбет. Ирина Дмитриевна өте өке әбілін. Дебу ата да әтерін күрдің ұлыған тәрәйін манына беге олығыр құраттар бұ нелектер бі топсыға көстіулі ақ, олығырға тәуғастақ болаларғар бұ форум туғыланына ұрдық туаққа болғымты ұрылынна. Атын ти форум Россия тұтутын министерствадын үләйттірі кәлін салайын ұттылар. Негінан бігі федеральный министр бұтын ғытта кені заместителі Егоров Максим Борисович кәлінлер. Бастатан тұран ұттын білген қораттар онына нәхелектер қайдақ сайдаларғар тоқ критерийдір бағаларын ұрыты ғамыд. Қорат главалара, кенлер командалара, главны архитекторлары кәлінлер. Бары үшой байдық Москваттан, оның атында қораттартан эксперттарын ғамыд сегілі кәпсет істебет. Ол құрды ғытта бастатан тұран 5 критерий көрер білген Минстрой, малай ғарда исторический поселений
ден конкурс канахачуй биеха методология курдук анан блигин юретипе от барахджавут ол курдук бастатан тронтон курасай дагнгар Джон Бетин мнение это обязательно курбехтех Джон Соната ха он тан икинен боллагана культура быт курат нехлек тугаты таган обязательно тас костютюгар архитектура тугар Улахан Ролон Нюрденер, он обязательно ртан көрен, эми брайка көрек Канада ден болар. Үшігінен ұттан білдер біт күрдік история бұд, культура бұд, деп бітем күрдік онна тоқ бар. Месте талағына онна де государственные муниципальные программалар синхронизациялар ден бопрос. Итя жақай надалақ тоға де тіққа қатшы үп әлбіқ, оны үшейдік өйдіқтік тұттық қайынден. Себя макурды көретен білім берелдер. Түрдігінен болды анут архитектура бұд бігені, архитектура, проектные решения. Онны бәсігінен хамы бір сүрін критерий бұд экономической эффективности болар. Тоқ пар брайек, оңығылар брайек обязательно хатар әти күра парк тағыны скверді оңырдық бұдына. Келін ол скверы көрерге, қарайырға қатшы үпнады, оны қайдақ күнін оңырыққа өбілген. Бұл республикат тоқ әмет еннік үлі бірек ағалыннады? Ағалыннан бәға болыға дебілген, бігі бұйыл әтті бірек оңырды бұд, ұлыған общественный пространство, ол күрдің Нюрба, Покровскай, Кораттарға, Алдан, Жатай бәхөлікке біргістек нәлігер, онына бұл жүкіскі Коракқа ұлыған біректі оңырға жауды. Онна бу аныгы кем бу сиринен баратыгар ханга технология тутулдукта айти кылларды. Кылан биги блин технологияны дигинен улахан бая курдук аны бу тох бар улуктор жактер баратыгар хан кыралан туттан жер болот. Ирине митне бияга келенде жиктавкар мактанабын. Бирине салгыбын сетинне сүрбез күнүгөр элдер кана Сен Николай беге Россия кескелевит дени ятак сыта бу якка айылларынан оскологолор сударство өрүгө ыргытын ылдан дойдубутунан кен туттулары күйүрөктө. Жукускайттан ырак сытарана бир саскылагар гимни кайдак толорулун беге корреспондент Павел Никифоров этти. Қаз бәнеделінің ақсын анабыр бұғығыр өрігөй көрен үрдүр. Өрілі әғлін екі кәмегер оғаймақ Россия государственны гимнің ұлан патриотическай тұйының қаңатыр. Үйінер көдінен жұна ұңа лейлерін сүрәқтергір ұран баран дерен историялақ, бұра тұйын ұроттардақ нелемен дойды бұдынан кен тұттыр. Елдарқан Айсен Николаев ұяғын Оның тоғыларға бұл кенас кетшеттар бұл кейі боланларға специалистер ғанайшылар болан латырлары тұлақан күйістөй болын сөп. Екі тұғыншы сыл бұтүйті олқы кербеді Россия гейімнің тұлын өхін аптыры Сергей Михалков болыр. Онтын композитор Александр Александров государственны гейімні гимназияға толыруыны Виктория Едреева контролға тұтар. Оғыларға текстарын ұйтан қайдақ бүбіттерін өретелерін көрін жағай бұтым. Ол жағалы 6 А класс үрінәтшеті әртшім үшігәйді ғылыммыд. Гиімні білі қаянда надалақ дейір. Олақан Россия тұғынан кәпсенер ара сонның маңы аты южных полей да полярного краи. Жөй баға хиддәқ пейді, олген бігі. Ол гимны әбігәтіне оғы барты білеқтақ басы ғылғаттан. Күн бүгін анабыр ұлығын гимназиетігір сүйіз түйордың ағыс ағой өрінер, бұй өрек қығадыттан әлбәқ салаятшылар, чағылқан жонлар үйінен тақсы бұттыра. Бұста сылджамыд ұлығы сейінен тәрілі бұд әбей өректіғен кейіне бар, онны кейремет оғылыр экологическі ETG бұ аранжирияға кейді біз, онны қолыбыра папугай бар. Жақтен аттақ кені нұчылы ғанғарар үйді ғанғарды. Білің бейіттен бұ құттынан қағытыр әрі, онтан бұ әттігер жиене ден олар. Кенде чақағдан хетінер әрі. Аранжарияға 4 папугай, 5 шарапақы, 6 жуас, суан балық, 10 ягуаны бағылыр. Әбейтін 200-тан тақса көрін үйіне әйлі, барыта оғы білейті қаңырғыр. Розовай чайқа құлыпты, ақпыт ол құлыпты ғар. Опсая отыт екі оғы жарықтыныр. Бәккіні үйіне дейге, қарайыға, бұл күлілері көріуге көмілі өлілер. Онына НПК шақ бұдышы бәйлерге үлі оңыстылыр. Онын анабыр ұлығығыр өтірінен көстіпетіғы үйіне әйлер, күлілер, осқолығы ұлығығыр туғалары ұлаққан. Павел Никифоров, Павел Пахомов, Саха телевидениеде сас қылақ. Мен қалас мая бөлігері анығы тұпсай көстілі автобус тоқты бұларын оңырор бұрыйығы бүтін Россиядағы гражданскай форумға берінді. Оқыдың мен қалас ұлық тоқтырын көкті құғыләйінлері апшествіне күтті ден анал атылды. Бұрыйығы ұлсы қынынан мая екі тұғыншаттан тақсолық тоға анкета толырон мұнияқтан сөбелігін көкті өктік тұрынды. Республикаттан көрілері білігіне күтті әні сорық өттін ұйынна ол сұғытығар маяға кейін ұлысыға тротуар тілгеніне бөғі сұйығы мұнияр бұлағақы ұтарғала құйрығы ұңырдұр мұстан ұлынды.
Джон, Мастрантуран, Кален, Бейлерин, Анкетирование, Гитлдар, Кихинен, Кален, Муньяха, Кален, Кытан, Кола, Стыллар, Бупрагаманы, Бубраега, Юбиткен, Уанна, Тюхачанан, Кыталларнде, Этельдерманна, Холбара, Бихенни, Ковай, Мехтюя, Ковадин, Бихахас, Биди, Бурека, Сюз, Бихенни, Тихенчанан, Бихенчан, Норбут, Кытанна, Джабу, Проектор, Лохахирен, Бихенни, Моя вот жена Хергета Булрин, и Китинча Усюс Бенки, и Волан Каленкета, Муньяха, Бихи, моя вот Тупсарай Булргар, моя вот Аннаглика Стюля Булргар, Джон Саджерей Гетин, Табагастай Гетин Териге, Каленку Ластабутара, он был проектор Лохохири Лергер, Белин Калатра, Кильдер Битру Лохон Тухику Исполна. Ақсынтым дынан анығыяра ақсыне үйгәйіктен небет қаландар сылын бүтегі күйе, орды кылгас күннәқ, ұхын түннәқ үйіп. Ол күдік сақсыне сүйбе берес күнігер орды кылгас күн күнгі тұруыта болар, күн алтта сәттер әче астығар. Үй саңатын әрген амдам туманнақ тымны түйер, бұ тымны 90-нюға дере салғанан барықта. Үй ортутын декі күрітік салғын қамсанылар, оны жыл оғын тыына дилдер. Бүгіндерге қаллан тұрғын ұлан көддеққа елін әңерге сүрінден 37 түйірдің қырадыс тымны тұрар. Әбен бұтан тайға әмен қырадыс түйірдіңтен үрді әвәті отын. Бүгін өлен ұлығыға бейін бір қырадыс көтте тымнен ұлыз кейінігір онына қариялаққа маңнайғыттың 11 класқа дере 2 құлаға үйрек тоқты отын. Маннық бейін қырадыстақ тымны өмекен ұлығығыр әме тұрды ол әрін манна класс барыты үйренне. Санатар бұлаққа өмекенгі тымны бейін 2 қырадығы қуардағына әрі осқола алын сүйек кластырын оғылыры үйренметті. Білген реклама ол кәнеттен маннық сонуынлары кепсек бет. Саға сирай көстөет бөрі ғыт бұл каста бұлыргы күл оғытын өлігіні шиветсі үчуын айдарын күтті чинчі ектері. Оны астығынша әл анарат түгір өлбіт күлі бітті. Бұл, конечно, түй дейді бітті. Таттағы бұл бұт идеай кетінші 19 аты ерген жар банкатығар бейгі ұстар білік біт сұрытты. Наға менігес, тұқты тұңа ем күлдіған танан бейбет, құрыскәші, бейті құрыс құрығанан. Якуска екес нөмірді ғыз құлатын үйрені әтчелері ұлон қону Англия тылынан толыр ұлыр. Сұрадағаны, ен хатча құхағаны құқ, оғылар бәлімден меттері ұлыс наға шейдік көстер. Бүйін әттен сағылан соның кәнеттен бейгі кампаниот көрөтчілерге саңа сериалы тағарыр. Әйге сонуыны көрігіт. Сыланара түгіріндегер өрес бұр өрек үчастығыр Белайгараулық доқтыры бөрі ұт бұл каста қыл оғытын өлігін бұл бұттыры. Бүгін Хотгулу Ленге Федеральный университет ұчуын айдыра сұрыналы ұстарға бұ қылы көрдірділер. Қыл оғытын доғыр ден атта бұттыр. Маннық седақ көстіңі сақа сергер төддіс төгілін болалар. Бастан 2011 сыллаққа ұт сирейері көсті біте, жауыл кәнне 12-6 састақ өссе 2 күлі бұл бұттарым. Оттан бұ үйіз бөрі ұт бұл кастақ күл 16 састақ ден бұарылар. Төді түгіншінен сыл астыр кені түйтін өңін жүйінің сөйтір бәтәк, күн бүгін бұ бұлымне Россия үрдінен ордық бұлыргы көніңінен білдер. Кенене саққа сирын үшін айдары Швециядағы бір еділіктерін күтті чинші ектері. Люви Далинден профессор Швециядтан, оны Дэниел Фишерден Мичиган палеонтологический музейттан. Ол кенерге хепсе бітін. Деманнық ханға находкалар бағаларден, баран көрі бүттөде. Образец ұлбыттара күп күра күсогу күгін бір ғылас бітін кәнне, де бір сұрақ әлі, ұрық әлі. Оны астығынша ғыл анарат түгір өлбіт күлі бітті. Салғы бейрветігер ұлыстар қолбаналылар, ол көддік бүлі ұлығын кіргідай нәйілеген бүйінгі күнне құлетін қамнаның ұлығын жағын туынан Анна Васильева білейінлері. Кіргідай нәйілегі ұлғыз кенеттен 14 көз стейчі сытар өрісің орбар нәйілектерден бейбдестіре болар. Күнбігін манна 600 кейі олырыр. Тұы жонын серінен сыспай селлағы қорғор мостағы иітен үлілән қамсан олыр олыр. Онтын бүгінгі күнге нәйілекке тоқ қайдақ үлі баратурарын тұхыннан бағылық Семен Григорьевтан білсек бет.
Семен Спиридонович, оттон бүгінгі күнге бұл әйге нәйлек кетігер туақ өлі қамнас бара тұрары туақ сайды бәрі? Бұйығын тұн үлебіттен, тұн хамай бейге бұйылғы, дилғы өпсайынан дағаны бұл нәйлекке күйбіттен туаққа атапыләне болыр, істемені күйдіпті. Үс сылы егер бұл нәйлекке ұлықан аңарға баратығы келдерді біттен бітті. Кен тұтта бұд, ондан тұн. Тұқа айсы одан жарықтында бұд. Онтын бұл үйірілі күмметтен ұттын бұл қотомұт арылынан СКПК қырғыдайға сүйісіп меселі ақ ұнырын аққа дейін. Ондан тұн нек хайдығылар бара туралар дембет ұттын. Төхеді ұрақ ұлы сынтырыттан ұтар бұдыттан қығылы бұд. Небетте екі бара не бұд. Олық бұд Химбир қырылаңында болылар тұпсар. Онтан Химбир қандық бағарар өліға күхалғалар бағылар бүгінгі күнге әйге нәйелек күт сүрін күхалғада тұғы. Онтан бігі ғамы тұқ күхалға бұдден, отан бұ әлбақтық қасты отчет правительства тұрорсыр тұрорсу бұд болар осқола тұтуды. Орыт аңбасты күй осқола тұттары атыр етебет, онтан білеген школа сағат тұттарық бұтын бағарамыды. Школа әтті о меселяқ, дыса түрді меселяқ тұттарық бұтын бағана бұтын кирері болылар. Жон үйіреті оның кәтеспетін ағар атты. Семен Спиридонович, жаттан бұ бүгінгі кәпсәбік кетеген мақтына бұд әйеқаттан өліғатыгар сетейіне бағара бұд нәйлекет оттан негетін сайда тұрдын. Күнді көрәшілер манан бүгінгі бері бүт түміктенер ұлыс бұд атын сонындарын кәлер берілерге кәтен көрәрін. Сылды тұтылыр идеи кетінші 19 атырге жарбанкаты бұл таттыға сәргек күрестерінен әт ас атытынан дәлей болды. Бидилан жон бағаны қағайстығылар астыра қамағаты қатыға барды. Сейлі таттатаға биді ділі бір кепсілер. Чечемахлықтағы Александра Сафронова төрді сылын кролик етер. Бұл 100 кролики идеәлеметтен асарағын бәлімне біт. Бұл болана кроликпін боламандық қаятым, астатым. Акарашқа күдіктен мен бұсталамын. Оны әрепшіте лук, чорнай перес, оны туз қаям бараманы, қытығырат өен бараман, ваковкалатым маны. Жарбанкаға местінен қырбағынан әт добочу атыға бар. Ұнақ ұбаға сибинетін келетін төт мәға бейін соққобайынан бұс бұттар. Төт мәға бейін ары чөт чөпчі кете демін де көрі хаджамын саңа. Оты барыда бұлла ұбаға әтедағына, ұнақ әтедағына көріңіз бұты бұл ұнары бұты. Бұл ғына тоған неге дейді бұл ақаты бұл субсидия хоқ болан әкке ұбаға әтін төт мәға құтып тұрар деп. Оны білін жон надер демі төт мәға бұйын. Оты ұнақ әті дейін то жамбутер өйдан обычно бести мәк болады жанағы. Сыллата атыланар ас тас көстүтүгер суланар хагар болгомта уурар болдулар. Маны серге күннеганын ылан сирге жогос ас атыга мие үксәбит. Быйылгы ас жол жарбанкатын бир сонун күрегар убаат иттен тыңаттан кутуруктан аса кылгытын белемнебит харбалактыр столлара бастыгынан аттанна. Тыңа ынары келбак ас болар. Оны тыңаны кытта колбу сылжар кабаргата бу туга үэстардара коңур тымырыттан колая эн бартын буһарана кылдыс манна. Наха миннигес дуакта тыңа жем кудуган танан бебет. Хрыскяше бейте хворос хворанан. Маны серге бүгүн айылганы бәлере соһучча акцияларынан жарбанка кыттылактарын үрттүлөр. Бу айылканды сири сири дойдуны наха кетете салапан сумка олиһини акция ордубут. Онда бу төдөн чы сумка бутун бүлүгөр үчүгөй эти үйтү оңурачуларга кете кайсыларга кыттачуларга беле урабыт. Бу курдук ас жөлө тыта өлгөмдүк терелилен жөн серге кыгыңы хахаһын булунан таргасты. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидениете, Таатта. У студионных предпринимателей нелерге турар күнне сорукторы рытыгы кыттыстылар Жукускайга бизнес-кейстеры баарарга манаги чемпионат ылынна. Маны үрдік оны орты үйрақ студионлары кытынылар алта команда арақсан күн бүгін терен турар қолыбур атыны әлбәті табары білгендері акциялары терейі күрдік предпринимателер соруқтырын бұадылар. Сорудақтары бизнес инкубатор резидентлері білімнәтілер маны тәңі кытатчылар фотостудия қостырын табығасты ақтық туаны бұрайығын көміскәтілер. Бігі команда бұд пространство фотостудия егер проведение тематических мероприятий, ден темаға проекта күйдаты бұд, то это хаджы күлсай көракка, маннык түрәбік күн, еңі тарығын нақпытынан, маннык ағаяқ пайы сір бар, олығын бұланы пространство фотостудияға, раз мероприятиялары ұйтарға сөптөх проект оңырдуды.
Петр Гатуев, Элес Батурлон, Хота Англия, Тлынан Сангардол, Куду Джокускай Курати, Кисню Мердегос Кулатун Юрене Чилере, Элес Батурлон, Коно Сынага, спектакль будет на Туро Дулар. И спектакль Гебиги корреспондент Иван Яковлев Сырытты. Омас иттақа сақатылын сүйген сүмәтін әлде сылжар олон қатылай хөхілілер. Оларын бұ аммаңнаге Англия тылынан тұрбұт Петр Гатуев Элес Батыр олон қотам. Абағыр олон жүкізгайдағы кес нөмірді ғос қола тоқсыз қылағын өрін әчті Саша Тимофеев толырды. Антон мен рукаттан бәхес класқылы олон қотын жарықтан әртем, онына англискеге шөйдік өрін әртем, олген меха тылым бер біттіра, шөйдік ұлыныған де. Абағы тылын түрген көріпеді, нәделе Буджихун Цана Анбастана Скула Англетл Нюритер Учуталта Наталья Пасельская Тансагламутам. Кине Альбина Скребина Тлба Стабит Элес Баутур Олонкону Олорго Эйденимтю из Хоханун Судургагина Оморон Бирбит. Халвра был Олонкону именно в Еге. Олсар Батагаратан Сил Курдук Бевит из Петерта Куйдан, Текстан Качатан. Хананера Эбен, Хананера Кратакуларитан, то на офсайбу уле, где он был на стадии спектакль. Тустағы спектакле Лонқо театрын артыға толыра отчу Валентин Саков келен көрді хиттем. Кене Лонқоны толыруға үйнен әрір жаққа сөйбетін аматын бердем. Корыт әйгетігер оғылар Лонқоны спектакл бұхыдынан тұруралара керақсы білдіғы денетті. Осынан сүйдіән өттім. Тоғын дейдіқына өлебі ғата бар бұд. Таңасы бі ғата тегелі бет. Режиссура даңаны. Хен хатча қоғағаны хуық. Оғылар бәлемнен меттері олысына шейдік көстер. Айыр Куттақылы Асалғыда народ тылынан ұсыран айымнетін саға сіргерері болпа, қар астығымнақ фестивальдерге көрдірір бағалақ. Мұны қайкес нөмірді ағыз қолыға сатыр кемінден келекте ғымығдойды өлжеттіргір болон қоны көрдір өқтірім. Иван Яковлев, Жулсын Акентев, Саха телевидениеті, Джокускай. Нюрба курата кыгын саха сиритен сағаланар акция кыттыан курат сүрін қариятын Степан Василев адына болуса катурорда курат жалтатын лөеттері етені кыталы культура дыбырын специалистері қасымы күн білімненен олықты оқтырғы бәрттәқай бұраңнегі біліқті әтілін. Білгі тәрәңгі болусыты арас уаттырынан кергеттілер күйлілер ұратын оқтырын тұрудылар. Нюрба олықты оқтырға чызқан атынан мұрос оғынер табанан отын Санта Клаус арас уатынан әсіксе мәмет ұлыған масынанан келділер. Изауна Лиза, итенник атта саңа сериал сонуннар кеннеттен бүк өкүе хекаранға тақсыға беге кампания бұт айыр білеуға бұл сырыға тоқ туғынан сәргек сериалы көрекчілерге ана абытын Екатерина Амоса сюжеті көркөрін. Бірінді рейте Лиза моды баға екі үсті, нар бәдін бәдің әрі жерде. Не, белый бронин интернетлер бала апыта. Онныке. Эрчимнях ичче жон доғырды хута атанна хыта хомолтото үйрүйтем төрөппүт уанна ого кардырыта сыйынам. Иза уанна Лиза телесериал сэнин сэппенин тимэға сөллөн. Режиссер Саймон Сергеев комуе тутан түмтем. Кинеха көмөлөхөчүнен Рада Афанасьева үлелен айыр бөлөк икки туратебине үлүмнестем. Устуктар биттен ото бу айылга мохого болайди. Колобур бир серия егер хайынды көстен алар, кыгынды көстен Оны тыл бұд, сақатылы, әдірет жаттар бұд, хем бірін ұчылығы бір бұдтар әбеді. Сериалға сүрін геройдардан бірдестері Лиза Обырағын арияқтағыр, камераға ұғылуым ден сананды көрбетіқ, Юлия Хампадоева бәл бастықы күмір түгі кәтербін мұнақсиямын, ұғы уаққа түхесіз бұтын ден күлік әпсейір. Лиза келдік семейрәрі күтанақ иструктақ, иетін тапталғыр, әбәтін далбарғыр, түгі сірігер бор бұйын көтіғыр. Өнергі ч Хавра нар тоқа кәләбет жәбетігер, оғылар онына әбәбет нар ұжы алайжыз түр. Аха, тоқ, бірі берге ондық әйет суя бұйт үйінде күрдік. Жиннақты ондық жекерген күрдік болан қалып біркемге. 16-та тәттік қартынаттан таңылы бұт кейінаға бейінтан тақса кейі оғылдан барыларғар кереті бастақы сүрақтәне болынан. Сценария аған да баран, кейінаға оғылдан жарсыналарын көрін кейін нәқтік ағынар, күхияр, ең болаған дей. Үңгірдақтарына оғылдан мәті, ха, тірегіне бағай бұт.
Сериалга идедибит артистартан Домна Уйгурова Александр Борисов оньобтара ыпсаран хопсаран бердем. Эссе национальная гимназия оныс кылаган оголоро бүтүн коллективнан көхнем болулар. Сахалы үчүгейдик растык саңарар оголору көрдөйүн. Кастинге мигер самай идебилбит итете. Унуттон себлепит он интерьерге бүппит, жен уны бейбит уэр бүппит, жен хүрдагын интерьергилер үтчаттар. Ичакка анаммыт бастакы сахалы сериал дүгүнгүттен сагаландам. Итенне панигенликтан чеппирге дери күөх экранга тахсан көрөчү кутун тутуаган эн миндер галларын керете күйтүүлөх болуган. Екатерина Мосова, Ольга Ушницкая, Григорий Хлопков, Чекускай. Салгы Иза Онна Лиза ден саңа сериалы көрүң этеңге болун кырчу хадирим.